Unicron. Unicron, contéstame. ¿Ves esto? Sí, tenemos sus bolas. Ya deja de reírte, queremos el dinero. Wow, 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 hey, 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 hey. Prepárense, conchetumare. ¡Transformación! Los voy a matar. ¡Terremoto! Se ha detectado un asqueroso pedófilo. Pará, boludo, la joda, amigo. Que la joda, por favor, boludo. No te levantes así, boludo. No te levantes así. Boludo. Coño de la madre, enderezate, monstruo estúpido. ¡No choques! ¡No! ¡Ay, mi ojito! ¡Ajá! ¡Ajá! ¡Ay, mi ojito! Ay, mi ojito. ¡Córrele, gordo! ¡Córrele, gordo! ¡Córrele, gordo! ¡Córrele, gordo! ¡No! ¡Me tira, me tira! ¡No! La matriz no te servirá de nada, Autobot. No puede ser abierta. Por un Decepticon, claro que no. Aunque no te guste, ahora somos aliados contra un enemigo común. ¿Te gustan mis besos? ¿Por qué te resistes? ¿Sabes lo que voy a hacer? ¿Juras que eres como tu espalda? Virgen. ¡Vuelve aquí, baboso! ¡Basta, basta! ¡Basta! ¡No quiero que se vaya por la fuerza de tu padre! ¿Qué carajo es eso? ¿Quieres que te la ponga? ¿Eh? ¿Querés que te la ponga? ¡Suéltame! Siento un cosquilleo en el trasero. ¡Hola, causa! ¡Amigo! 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 ¡El poquito! ¡Amigo! ¡Que sería! ¡Me cago en tu madre! ¡Me cago en tu abuela! ¡Me cago en ti! ¡Me cago en tu maldita madre! ¡Y en el solo porque creo que no solo! ¡Me cago en toda tu maldita decencia, hijo de tu maldita madre, coño! ¡Big Fast Chocolate! ¡Nudillo! ¡Me va a ganar Nudillo! ¡Aquí viene Auto! ¡Oh, no! ¡Muere, Autobot! Primero fue Optimus Prime. Después fue Ultraman. Ahora serás tú. Esperarás que ustedes los Autobots vuelvan rápido. No puedo recrearme con tu muerte lenta.
ponedor